Reka subira ndabaha ikaze mwese shuti banywanyi bacu mukunda kandi mugakurikira amakuru n'ibiganiro dutambutsa kuri chaîne yanyu himwe Rudende ya Isange TV, ishani bashikiriza amakuru n'ibiganiro biba bigezweho kandi biba vyakorewe amatohoza mu rurimi rw'ikirundi. Ndabahaye mwiriwe, abandi ndabahaye mwaramutse bivanye naho muherereye. Iri ni iteka n'umunezero ntangere ryo gusubira kubana namwe banywanyi bacu mukunda kandi mugakurikira amakuru n'ibiganiro dutambutsa kuri chaîne yanyu himwe Rudende ya Isange TV, ishani bashikiriza amakuru n'ibiganiro biba bigezweho kandi biba vyakorewe amatohoza mu rurimi rw'ikirundi. Reka ramba ikaze mu makuru yacu, akaba ari amakuru cyane haraza gushimikira ku ngingo nkuru zikurikira. INSP ngo nta muntu azosubira kuja hanze gupimishayo indwara. Aya makuru turagaruka ko ku buryo bw'idonido tuze kubandanya atuyabashikiriza yose uko yakabaye. Mu yandi makuru kandi turaza no kurabira hamwe kuriko biravuga ko ngo hariko haribazwa mbege ngo nizihe ngaruka zoba ku gihugu ndetse no ku Barundi zoba ngo zifitse bishitse mu gihe byo bishitse agatorwa sa akagirirwa nabi n'abasedede FDD. Ibi byose mu kanya ku buryo bw'idonido turagaruka tubibashikiriza. Turaza no kunyarukira mu makuru kandi hashanye no umunyagihugu n'umusirikare yanyurujwe n'iperereza ry'u Burundi. Byose mu kanya ku buryo bw'idonido turagaruka tubibashikiriza. Nimuje kure yimbonesha kuri yanyu mukunda cyane imwe Rudende ya Isange TV. Icumwe musabwa mu cyane suivre partage ndetse na s'abonner kugira ngo tubandanye kubana amakuru n'ibiganiro bya misiyozo tuba turiko turabashikiriza. INSP iti nta muntu azosubira kuja hanze gupimishayo indwara. Ibi byashikirijwe na muganga Nyandwi Joseph arongoye ikigo INSP mu gihe ico kigo INSP nyine kuri uyu 2026 Nyakanga uyu mwaka cariko gisozera ibirori byo guhimbaza imyaka 25 kimaze kiriko kirakora. Ibi birori kandi vyabaye akaryo ko kugendera ibibanza bitandukanye birimwo imashini zigezwe ko zipima indwara zitandukanye ibizwe nka laboratoire, bongera kandi ngo barasigura uko zikora. Ngo ico kigo ku myaka 25 kimaze kibayeho kirafise igisata cyo gusuzuma no gupima indwara zitandukanye. Mugabo kandi nkuko babisiguye ngo mwico gisata ngo bahora bagira ingorane y'ivyuma bipima ngo bipfa ngo ntihaboneke ivyuma byo kubisubirira. Ikindi ngo nuko ngo ikijanye n'amasoko ya leta ateba ngo bigatuma ndetse habura ibikoresho bimwe ngo bikoreshwa muri ico gisata. Nyandwi Joseph arongoye ico kigo yanaboneyeho kandi gusaba abakozi b'ico kigo kugira ngo ico baterereye kugira ico kigo ngo kizogume gisa neza, haba mu gutera ibiti vy'ivyamwa canke nko gusiga naho ngo ryoba uruhome rwimwe mu nyubakwa zihari ngo kugira INSP gume ari INSP. Kandi ngo yongera agira ati abantu bazoguma bariko barakurakuranwa ariko ico kigo co kizoguma ko ntikizogiye kwigera kihava. Yanamenyesheje kandi ko muri kazoza ngo bashaka ko bimwe mu bintu ngo bakura hanze canke ngo bakaja gukoresha hanze. Ati twebwe nyine tuzovyikorera ngaha nko gupima indwara kuko ngo birashoboka ngo kandi kazoba akunguko kuko ata muntu azosubira kuja hanze ngo agiye gupimisha indwara, gutyo ngo bifashe kugabanya gusesagura amafaranga umuntu akoresha mu kwipimisha mu mahanga, uko ngo ni ikintu kibera hafi yawe kinyaruka, hakaba ndetse gukoresha umwanya muto kugira ngo uronke inyishu. Muganga Nyabenda Aloyizi umukuru w'igisata kijejwe imibano n'imico kama
mu biro by'umukuru w'igihugu c'u Burundi yakeje ikigo NSP kuri iyo myaka kimaze gisahiriza mu buvuzi bw'abarundi ndetse ngo no mwihangiro ikigo gifise cuko mu misi iza ata muntu azoba akija mu mahanga kuronderayo ubuhinga bwo gupima kuko ngo buzoba buhari muri ico kigo nyene. Yanakeje kandi imikangara yahawe impapuro z'umutsindo kuri uwo munsi nyene, avuga ko abantu basohowe n'ico kigo aho bakorera hose ngo bitwara neza mu kazi bakora bigashimwa na buri umwe wese aba abibona. Reka tubandanirize n'ubundi amakuru yacu kubiriko biravugwa ngaha mu Burundi na cane tunyarukire kubiriko biravugwa mu minsi iheze bimaze iminsi bivugwa ko Honorable Agathon-Rwasa yahoze yaramutswe umugambwe CNL yaba agirirwe nabi na cane n'abarongoye umugambwe uri ku butegetsi wa CNDD-FDD. Bamwe rero mu bahinga bakibaza bagira bati mbega nizihe ngaruka zoba ku gihugu c'u Burundi no ku Barundi ngo zoba mu gihe ngo vyoshika Agathon-Rwasa akagirirwa nabi n'aba-CNDD-FDD. Ingaruka ya mbere Burundi ngo bwaragize intambara ndende primaire opposition nko ku rwuri Rwasa ngo vyotuma abantu ngo bibaza ko demokarasi atari ivy'ukuri ngo mu Burundi, na burya kandi ngo hariho abarundi benshi batizera ko mu Burundi hariho demokarasi. Ica kabiri guteza umutekano muke akaba rero bavuga ko abamushigikiye cyangwa se abashigikiye Rwasa ngo bashobora kumva ngo bahohotewe bigatera imyivumbagatanyo, impinduka zitari nziza canke intambara yo mu bwoko hagati y'amoko n'imigambwe. Ica gatatu ucobaho ngo nugutakaza icubahiro mu makungu. Ibihugu vy'amakungu vyoca ngo bibona ko Uburundi bumeze nk'igihugu kidaha agaciro cyangwa se droit zime, bigashobora rero ngo gutuma aide internationale ihagarara ngo kubatazi igifaransa aide internationale bisigura ubufasha mvamakungu ku gihugu. Ica kane kandi ngo kwica abanyagihugu mu bijanye n'ivyiyumviro, iyo ngo ushaka guhagarika opposition uba wanka ko abenegihugu bavuga iryo biyumvira ko kandi demokarasi ishingiye kuri pluralité des oppositions. Ica gatanu ngo cobaho mu gihe Honorable Agathon-Rwasa yogirirwa nabi hariho kugabanya ukwizera ubutegetsi, abanyagihugu baca babona ko ubutegetsi ari bubi cane. Mu majambo make kugira nabi Honorable Agathon-Rwasa vyotuma igihugu gisubira inyuma mu bijanye na demokarasi, bikanabangamira kandi amahoro, ubumwe bw'igihugu n'iterambere rirama nkuko abahinga mu vya politiki ngaha mu karere k'ibiyaga binini babigarukako. Reka kandi tubandanirize amakuru yacu kubijanye n'inyuruzwa y'umusirikare biriko biravuga ko roro yoba yanyurujwe n'iperereza ry'u Burundi SNR. Uwo musirikare yanyurujwe yitwa Adjudant Chef Benjamin Niyonzima, akaba ari umusirikare w'ikambi ya Mwaro ajejwe kwigisha abasirikare bashasha anajejwe kandi ububiko bw'inkoho. Yavuye mu ikambi ku munsi wa gatandatu igenekerezo rya 9 ukwezi k'umunani uyu mwaka agiye kurondera umuriro wa telefoni kubera amatara yari yacitse mu ikambi no mu karere. Abanyuma ngo bamuheruka ariko arafata icupa mu kibumbu, kuva ubwo ngo ntarasubira kuboneka. Niyonzima Benjamin ni muntu ki? Niyonzima Benjamin yavutse kuwa 24 ukwezi kwa gatanu umwaka wa 1984 ku mutumba Sakinyinya muri komine Muhanga mu ntara ya Kayanza yahahora. Arubatse kandi akaba se w'abana batatu. Urugo rwiwe ruri ku musozi wa Rugero ya mbere muri komine n'intara ya Kirundo.
Niyonzima Benjamin yahoze kandi arwana muri Parpehutu FNL yinjiye mu gisirikare c'u Burundi inyuma yaho uwo muhari uhagaritse intambara muri Kigarama umwaka wa 2008. Abamutwara mu gisirikare baramushingira intahe ko yari umusirikare w'akarorero ngo yakunda akazi kiwe atawe ngo bashwana adashobora ndetse ngo kurara hanze y'ikambi kandi atarazi no kuborerwa. Ntibatahura rero ingene ngo yagiye amazima yongo inyuruzwa rya Benjamin Niyonzima. Mu gatondo ko kuwa 9 uko Nyandagaro uyu mwaka Ajuda Chef Benjamin Niyonzima yari yagiye muri sport hamwe ndetse n'abandi basirikare. Inyuma y'umutaga niho ngo yasezera uwo ngo babana mu cumba ko agiye kurondera umuriro wa telefone. Nyuma yaho rero ngo umugoroba ugeze nkuko tuyiganirwa ngo ntiyatashe ibintu ngo batari bwigere bamubona ko bokeye mu gatondo hari umusirikare mutoya Corporale yaje kubaza umwe mu babana na Ajuda Chef Benjamin Niyonzima ko ariho ari asanga ngo siho yaraye. Uyu musirikare nawe nyene ngo yaciye asohoka ikambi kuva ubwo ntarasubira kuboneka. Uyu mukaporale kandi we ngo ku telefone yiwe yaguma ikora akitaba akavuga ko ngo hakiri ibimugoye mugabo ngo azogaruka ku kazi, ariko byarangiye adasubiriye kuboneka. Benjamin Niyonzima we telefone yiwe ntiyigeze isubira gukora. Abamutwara bagiye kuraba ivyo ngo yari ajejwe basanga byose ngo bikwiye mu cumba iwe kandi ngo basanzeyo amafaranga basanga ivyo byose ngo niho biri. Niko ngo gutahura ko atatorotse ngo ahubwo ko ategerezwa kuba ngo yaragize ingorane. Abaryango barakoze ibishoboka byose ngo bamurondeze bashobora batse ngo barashoboye kwishikira mu kirabo co mu Kibumbu aho ngo yafashe icupa. Ubwa nyuma ngo baravuga ko hari abandi batatu bariko barasangira hanyuma arataha. Mu nyuma abaryango bararose amakuru avuga ko Ajuda Chef Benjamin Niyonzima apfungiwe ku cicaro gikuru k'iperereza i Bujumbura hafi ya Cathedrale Regina Mundi. Nuko umuryango urahumura, ariko mu ndwi iheze uwishikiye kuri documentation y'Ubujumbura bamwishuye ngo naje kuronderera mu mpimba ngo niyo bamunungitse kandi cari ikinyoma. Kugeza ubu nta gakuru ka Ajuda Chef Benjamin Niyonzima. Iyi misi kunyuruza abantu vyasubiriye kwimonogoza mu Burundi. Muri no misi kandi hari abantu beshi bapfungiwe muri SNR. Mu nyuma imiryango ikabwirwa ko ababo bapfuye canke ko atariyo bakiri. Ipereza rya General Major Heridefonsi Habarurema batazira King Kongo ririko rirakora amarorerwa yo kunyuruza abarundi bakaburwa irengero ngo ndetse no kuboreza igufwa abanyororo ndetse no kubagandagura. Kugeza ubu ntituramenya neza uyu musirikare mutoyi wo mu ikambi ya Mwaro yoba yanyurujwe ku wa 10 Nyandagaro y'umwaka inyuma ya Benjamin Niyonzima. Ico tuzi gusa nuko uwo musirikare avuka muri komine Mabanda mu ntara ya Makamba yahahora. Duhanura imiryango yose iriko irabura babo muri iyo misi kubishira ahabona. Niyo nzira yonyine ishobora gutabara ababo nimba koko bakiriho. Ni nayo nzira kandi iyo gukingira ko abandi benshi babandanya mu kunyuruzwa nkuko bisanzwe bikorerwa abanyagihugu batandukanye. Ibi kandi biruko mu gihe amakuru aturuka mu Kinyigero kandi avuga ko uwo ari we wese yoba yaravuganye cyangwa se yarigeze kuganira na Habe cyangwa se wahoze ari umumenyesha makuru wa chaîne ya YouTube ya Chakenge TV ari we Dieudonné niyo kuri batazira Habe. Uwo ari we wese ngo ategerezwa kunyuruzwa nkuko amakuru duhabwa n'amasoko abishikiriza. Barundi rero namwe barundi kazi mwiyubare kubijanye n'iperereza ry'u Burundi na cane ababandanya kunyuruzwa mutange amakuru y'ukuri kandi abo bakora ubwo bwizi bwa nabi bafatwe.
Reka naho tubashimire mwese mwari kumwe natwe makuru n'ibiganiro twa tubashikiza muri iyi saha. Tubabwire ko amakuru yacu aragasaga gusa reka ntere yambu abari ko badukurikira bari mu bihugu bibanyi, abari mu makungu ya kure. Ntitwibagira kandi abari ko badukurikira bari ingaha mu mincungararo itandukanye igize igihugu cyacu Burundi, abari nko mu ntara zitandukanye uko ari zitanu, abari mu makomine atandukanye agize igihugu cyacu Burundi, abari mu ducimbiri dutandukanye, amazona atandukanye n'ibisagara bitandukanye bigize igihugu cyacu Burundi. Mwese ndabashimiye kuba mwari kumwe natwe makuru n'ibiganiro twari ko turabashikiriza akuri iyi saha. Rero niteka n'umunezero ntangire byo kuba twari kumwe namwe banywanyi bacu mukunda kandi mugakurikira makuru n'ibiganiro dutambutsa kuri chaîne yanyu Imwe Rudende ya Isange TV. Isheni bashikiriza amakuru n'ibiganiro biba bigezweho kandi biba byakura amatohoza mu rurimi rw'ikirundi. Reka mbibutse mu byonde suivre partage ndetse na sabone kugira ngo tujye tubandanya kubana amakuru n'ibiganiro tuba turiko turashikiriza, kandi muje murabona notification nshasha zijanye n'amakuru n'ibiganiro tuba turiko turashira kuri isheni yanyu Imwe Rudende ya Isange TV.